Guys, please subscribe and help the channel get to 150k subscribers. TV, it's the Nedbank Cup, Mamelodi Sundowns 2, Mpeme Home Defender 0. I'm joined by Muta. Hola Stivo. Ke bafana ba ka, ke bafana ba Sudwele Pravatu. Ba tswa kompeni ke umground ya ka. Yes. Ke bafana ba ka re tsantse re ba beta haholo. Re no ba bontsha hore re ba baholo, re ba tswa Africa. Go mutlila bolela mo Rebeke, a re Polokwane re bethile, yena ka era mikholo. Ka mo lebella ka re a bolela Zita. Ka mo lebella ka re hawa Sudwele mfanaka. Walora. O dlala ko tournamenteng ya ka. Ya Ebira Simpi wina kwa. Haiko Sundowns. I get HV. Ke Trechville mo. Yeah. Asimpene seyalimi mo. Ke re message ko Sudwele. A umele practice, o practice abutse makhawula ko Loftus. Makahleni. Abutse Makahleni. Ke re leng ko wena. Ngopotse. Ke re le Makahleni ke eng? Ke mogalabe. Ba re montshitse kwa aba montsa ko Loftus. Ba montshitse Loftus. Ke mang? Ke Ribeiro. Ali one. Ke Ribeiro ali one. O idlale ntwe ke nyaka batho ba bangwe ka di1. Kaizer Chiefs. Ke nyaka batho ba bangwe ka di1. Kaizer Chiefs. Mo ke ba nyaka mo. Yeah. Ke ba nyaka mo. A ke mo ba la ka ground. Ba re ba thella. Ba re 11 against 11. Batella jwang. O ra re tsatsi metsi what Tseke mafura. tsatsi mafura abana di cox abana di 6 minutes di cox Abana to. re ke re leng ko wena ke re re wa beta 3 Katosa mfa Basela 4 ka beta 4 di tlo le kwa mokwena Ribeiro ke re leng ka beta 5 bale ka di1 ka beta 5 Chiefs beta 5. 5 Kabuyelo. Chiefs shapa 5. Ki shapa 5 Chiefs shapa 5. Yatsiba Watsiba Bobby ke metla 5 FNB ke metla 5 kamo Man of the match Mabongo Lingwe Kosa Kosa Siwo Thank you, Mtawa. Hola.